Барыгытыгар эҕэрдэ, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Саҕала минньэн этиэм этэ. Бу каналбар подпискаланын, тарҕатын, более хас бырыһыан этэй? 90% подписка тоҕо көрөр эбит. Манна диэн көрдөрөр. Так что кыһыл кнопканы серия гынан кэбиһин баһаалыстыгыр. Чэ, вот. Бастакы кэпсээн абааһы дьахтар. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар буолбут түбэлтэ. Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгэр биир эдэр уол саҥа матасыыкылын ылан дойдутугар айаннаан испит. Оччолорго матаһыыкыл биир эмэ ыалга баар үһү. Дэриэбинэҕэ киирэрэ биир көс кэриҥэ хаалбытыгар арай матаһыыкыл ыаран хаалбыт. Гааһын торуоһун саамай төрдүгэр дылы тардар үһү даҕаны син биир кыаммат үһү. Оччолорго бадараан диэн кэлиэ дуо, техника үөдүйэ илик кэмэ буолан, суол киэнэ чаҕылхай эбит. Арай куһаҕан баҕайы сытыйбыт амырыын сыт баар буола түспүт. Киһи тулуйбат сыта эбит. Сыт хантан кэлэрин билээри уол кэннин хайыспыт. Арай доҕоор, уол кэннигэр былыргы баҕайы тирии таҥастаах, кыараҕас баҕайы, ыйаастыгас харахтаах, дэлби арбаллыбыт хап-хара баттахтаах, уоһа тииһэ бараммыт дьахтар олорор эбит. Өссө уолу көрөн бэрт дьээбэлээхтик ырбайан ылбыт. Уол этэ дьаргына түспүт, тылыттан маппыт. Төттөрү хайыһан баран, кыаммат буолбут матыһыыкылын гааһын төрдүгэр дылы бардан, нэһиилэ айаннаабытын курдук айаннаабыт. Дьэ онтон дэриэбинэҕэ киирбитигэр матыһыыкыла эмискэ чэпчии түспүт. Куһаҕан сыта сүппүт. Куттанан сэрэнэн кэннин хайыспыта дьахтара суох үһү. Кэлин хас эмэ сыл ааспытын кэннэ Дьохтоор улахан массыыналар суоппардара ол дьахтары көрөн олордоллор үһү. Суоппардар нууччалар буолан наадыйбаттар эбит. Туох дьахтара буоларын ким даҕаны билбэт. Сорохтор удаҕан дииллэр, сорохтор ойон абааһыта дииллэр. Онтон бу матыһыгылаах уолбут тус олоҕор туох даҕаны мэһэйи көрсүбэтэҕэ. Кырдьан, үйэтин моҥоон баран өлбүтэ. Иккис кэпсээн кутталлаах үүтээн. Бу түбэлтэ ааспыт үйэ 80 сылларыгар Ньурбаҕа буолбут дииллэрэ. Биир үтүө күн, күһүөр күнүгэр сылдьан эдэркээн балыыры уол дэриэбинэттэн тэйиччи соҕус сиргэ бултуу диэн барбыта. Ол баран, кэпсэтии быһыытынан уруккуттан билсэр уолун үүтээнигэр тиийбит. Дьиэлээх уол эппитинэн үүтээн умуһаҕар өссө хаһаас арыгы баар буолуохтаах. Айылҕаҕа тахсан Баларий уол санаата көтөҕүллэн уот оттунан ас тардыанан барар. Аһа үөрэ бэлэм буолан остуолга олорон көрдөҕүнэ туох эрэ тиийбэт итэҕэс курдуга. Эй, били аһым итэҕэс эбит дии. Дии санаат, мааҕын диэлээх уол эппитин санаан, үүтээн бадыбаалыгар түһэргэ сананан ойон турар. Тоҕо үчүгэй буопка баардабатта. Аллараа киирэр ааны булан, түһэн иһэн, туохтан эрэ иҥнэн, чыпчылыйах түгэнигэр умуһах түгэҕэ бүттэ баар буолан хаалар. Баларый ойон туран кыратык сахсына тэбэн түһээт, ымтаарын сиэбиттэн испиискэ ылан уматтан, абыраллаах аһан булар, онно кытта испиискэтэ умуллан хаалар. Ол да буоллар, элэс көрөн хаалбытын мундукка туох эрэ мөһөөччүккэ майгынныыр, өссө хайдах эрэ хамсыырга дылы турар курдуга. Уол иккистээн испиискэтин уматтыбыта, арай били мөһөөччүгэ дьахтар быһыытынан ылынан улаатан-улаатан барбыт. Уол дэлби уолайан хаалан. биир сиргэ хам хараҕаламмытын курдук туран хаалар. Дьэ онтон отой даҕаны дьахтар буолбатах, уп-уһун маҥхайбыт баттахтаах кырдьаҕас эмээхсин эбит. Баларый көрбүтүн итэҕэйбэккэ сүрэҕэ айаҕынан тахса сыһан эргиллэ биэрээт тахсарааны былдьаспыт. Испиискэ уолларыгар көрдөҕүнэ эмээхсин уол диэки саҕарыйан иһэр курдуга. Атаҕын иминэн үктэл умтун үһэ дабайан үүтээҥҥэ киирэр. Киирээт да түргэн үлүгэрдик хомурахсан түннэри дьиэлиир. Бу түбэлтэни итэҕэйиэ суоҕа, бостой күлүүгэ барыам диэн дьиэлээх уол кэпсээбэккэ сананар. Ол да буоллар биир ый ааспытын кэннэ иккиэн бииргэ түбэһэн бултуу сырыттахтарына ол кутталлаах түгэни барытын ыраас мууска кэпсээн биэрэр. Дууһатын чэпчэтэр. Онуоха ол үүтээн хаһаайына уол отой да соһуйбатах өссө маннык диэн кэпсиир. Билигин ити бултуурга тохтуур үүтээн буолан турар дьиэҕэ урут төрөппүттэриниин бары бииргэ олорбут дьиэлэрэ эбит. Оҕо сылдьан дьиэ умуһуоҕар түһэн доҕотторун кытта оонньуур идэлээҕин кэпсиир. Биирдэ тоҕо эрэ түүн киирбиттэр. Онно балыары кэпсээбит ынырык эмээхсинин көрбүт. Онно баар оҕолор өлө куттанан, хаһыы бөҕө буолбуттарыгар утуйа сытар ийэлээх аҕата уһуктан биэрбиттэр уонна кинилэр эмиэ эмээхсини илэ харахтарын көрбүттэр. Кырдьаҕас муус маҥан уһун баттаҕа хараҕа саба түһэ сылдьар эбит. Киһи иилэн ылбатынан, эгэлгэтэ иһиллибэт туох эрэ дорҕооннору таһааран саҥара сатыыр үһү. Улахан дьон уолларын уонна кини доҕотторун харбаан ылан үөһэ тахсаннар бу алдьархайдаах дьиэлэриттэн куоппуттар. Кэлин олохтоох дьонтон истэн билбиттэрэ. Ити дьиэ төрүт олохтоохторун Эбэлэр төбөтүнэн ыалдьахтыыр эбит. Күнү быһа хаһыытаан, саһыгыраччы күлэн, өссө арыт букатын даҕаны таҥаһын сабын устан кэбиһэр идэлэнэн, дьонун-сэргэтин тулуйар кыахтарын таһааран, эбээлэрин ити умуһах иһигэр олохтообуттар. Эмээхсин эрэйдээх никсит сыттаах, хараҥа умуһах сир салгыныттан сыыстаран өр буолаахтаабатах, сотору өлөөхтөөбүт эбит. Дьити курдук Балыарый доҕорун дьонун дьиэни талаабатахтар. Хам халдьы сылдьар булчуттар тохтуур сирдэрэ буолбут. Эмээхсин туһунан умнубуттарын кэннэ бу балыыр илэ көрөн Ити эргин сирдэргэ эмээхсин баарын туһунан сурах хос тарҕаммыт. Дьиэ билигин да турар сурахтааҕа. Ол эрэн аллараа түһэр кирилиэһин көтүрэн умуһаҕа суох гыммыттар. Дьэ ити курдук киинэҕэ курдук сибиэн инник көстөр эбит. Онон биһи дойдубутугар хас муннук аайы иччилээх, абааһылаах, сибиэннээх диэн синнэр элбэхтэр. Онон дьиэҕэ соҕотох хааларгын толкуйдан, тыаҕа соҕотох таххаргын толкуйдан. Арайын көрүөн, арайын истиэн. Чэ доҕоттор каналга подпискаланан, комментарийдаан, дьоҥҥо кэпсээн тарҕатын. Арба барытын кэлэн иһэринэн ким бу момент истэрэ дуу? Истэр буоллаххына махтал. Чэ